Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera untuk kita semua Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu Dimana pada kesempatan kali ini Kang Mumu mau berbagi informasi Terkait dua jenis benih padi terbaru Yang viral di tahun 2024 ini Ini menjadi rekomendasi ditanam di tahun 2025 karena memiliki ketahanan terhadap hama dan penyakit yang cukup tahan. Selain itu, produksi yang sangat tinggi bisa mencapai dengan 12 ton, ini menjadi pilihan bagi para petani. Namun, ada kelebihan dan juga ada kekurangan. Nah, kamumu sendiri akan membahas tuntas terkait kekurangan dan cara menanggulanginya. Saksikan video ini sampai selesai ya. Jijania Dimana jenis padi ini merupakan Jijania terbaru dengan potensi hasil yang cukup tinggi Bisa mencapai dengan 12 ton per hektarnya. Untuk umur sendiri ini 100 sampai dengan 105 hari setelah tanamnya Kemudian untuk tekstur nasi ini cukup pulen Dengan jumlah anakan yaitu 30 sampai dengan 35 perumpunnya untuk bulir sendiri bisa mencapai 700 sampai dengan 800 bulir per malainya kemudian ini mudah adaptasi di lahan irigasi ataupun di lahan pada hujan untuk warna daun sendiri ini hijau tua ya dan bentuk daun cukup lebar untuk daun bendera ini sudung ya jadi bisa terhindar dari serangan hama burung pipir kemudian untuk bentuk dari bulir ini cukup besar tapi gak terlalu panjang ya Nah itulah kelebihan dari jenis padi Cijania terbaru untuk kelemahan sendiri di musim penghujan ini agak roboh, ya, para sahabat. Makanya, kita harus perawatan ekstra karena bulir yang cukup banyak dan juga bulir yang besar-besar ini menjadikan tanaman ini agak rentan dengan kerobohan, apalagi ditanam di musim penghujan. Untuk solusinya, dalam pemupukan kita mengurangi unsur nitrogen dan menambah unsur fosfor dan kalium untuk memperkuat batang sehingga kokoh menopang bulir yang cukup banyak Biasanya Kang Mumu pemupukan di musim penghujan menggunakan urea itu satu kintal dan NPK 3 kintal per hektarnya Ditambah pupuk kalsigro dan ultradap, kemudian yaitu daun yang lumayan cukup lebar. Biasanya tanaman padi yang memiliki daun yang cukup lebar dalam pengisian bulir ke punduknya itu kurang menjadikan hampa Oleh karena itu di fase generatif harus menambahkan pupuk KNO3 dan MKP yang disepraikan yang dicampur juga dengan silika untuk melindungi tanaman dari hama dan penyakit Kemudian pengaturan jarak tanam juga ini sangat berpengaruh karena tanaman ini cukup rimbun ya Dengan anakan yang cukup banyak yaitu kalau bisa menggunakan jajar legowo 2 dengan jarak tanam 30 kali 30 dengan jajar legowo 50 Nah bagaimana kalau kita bandingkan dengan jenis padi yang lagi viral juga ya yaitu padi sedayu jenis padi ini memiliki potensi yang sangat tinggi ya yaitu sampai dengan 12 ton per hektarnya dengan umur 90 sampai dengan 95 hari setelah tanamnya lumayan tinggi juga ya kemudian untuk anakan sendiri ini memiliki anakan produktif 25 sampai dengan 35 batang perupunya dengan tinggi tanaman yaitu 90 cm. Untuk batang sendiri ini cukup besar dan kokoh sehingga tahan dari kerebahan Untuk jumlah bulir per malainya ini bisa mencapai 250 sampai dengan 300 bulir per malainya. Cukup banyak juga ya. Kemudian untuk panjang malai sendiri ini bisa mencapai 35 cm untuk bentuk gabah sendiri ini besar dan juga panjang untuk warna sendiri kuning cerah dengan berat per seribu bulirnya ini mencapai 30 gram per seribu bulir itulah beberapa kelebihan dari jenis padi sedayu sedangkan untuk kekurangan sendiri ini agak rentan terhadap HBD Makanya dalam musim penghujan ditanam di tahun 2025 Pemupukan dengan penggunaan unsur nitrogen dikurangi Dan diganti dengan memperbanyak unsur kalium dan fosfor Untuk rekomendasi pemupukan untuk jenis ini Yaitu dengan menggunakan pupuk urea 1 kintal dan pupuk poska 3 kintal per hektarnya yang ditambah dengan pupuk kompos 2 ton per hektarnya. Bila tidak menggunakan pupuk kompos, kita bisa mengembalikan jerami pada musim sebelumnya ke lahan kita untuk mencegah kerobohan terutama di musim penghujan, kita juga harus menambahkan pupuk silika dan fosfor yang tinggi kita bisa menggunakan salah satunya pupuk ultradap untuk mencegah serangan hama dan penyakit terutama penyakit BLB yang biasa kita sering sebut kresek kita bisa menggunakan jarak tanam yang cukup lebar yaitu 30 x 30 lebih baik kita juga menggunakan jajar legowo 2 untuk memaksimalkan anakan juga. Pada saat fase generatif, kita bisa mengaplikasikan pupuk, boron, dan juga kalium. Untuk memaksimalkan pengisian bulir, bisa sampai pul ke punduk-punduknya. Selain itu, gabah akan terlihat lebih bersih dan juga bobot menjadi lebih berat. Itulah perbandingan dua jenis padi yang lagi viral di tahun 2024. Bagi para sahabat yang memerlukan dari jenis padi ini, silahkan dilihat di kolom deskripsi. Di sana ada link untuk pembeliannya. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.